Con el patrocinio de Café Águila Roja, calidad certificada. Compartir, vivir y sentir nuestro club. Calle Segunda, número 5936. Teléfonos 552-9988 y 682-2115. Los Naranjales y el Naranjal, con el mejor sancocho de gallina en leña y la comida típica del valle. Los Naranjales y el Naranjal, en Ginebra Valle. Se prende a esta hora el Ventilador TV. Hola, soy Hugo Salas y les doy la bienvenida al Ventilador TV, el primer programa de opinión del suroccidente del país. ¿Qué le esperará al Valle del Cauca con el nuevo gobernador encargado? ¿Habrá elecciones en junio o en julio? A continuación, Juan Carlos Quintero nos cuenta qué va a pasar con nuestro departamento. Bacano Games, el mejor centro de entretenimiento familiar en Cali. Bacano te ofrece fiestas infantiles, empresariales, las mejores atracciones, juegos electrónicos, servicio, zona confortable para los adultos, Wi-Fi, internet gratis. Centro Comercial Premier Limonar, calle Quinta número 6903. Teléfono 374-0467. www.bacanogames.amawebs.com. ¿Qué contiene ese plan de desarrollo que tanto miedo le da a la oligarquía? Claro, el plan de desarrollo que tenemos ahora es el único plan de desarrollo en Colombia que incluye a la comunidad en la soberanía de su producción. ¿Qué significa eso? En el plan de desarrollo de la oligarquía, la oligarquía produce, pero ellos mismos son dueños de sus artículos, que ellos mismos le colocan el precio, ellos mismos lo comercializan, acá con nosotros no. La misma gente genera su producción, ellos mismos la dirigen, ellos mismos de manera soberana, con soberanía que hemos llamado soberanía alimentaria, soberanía productiva, desarrollan el comercio interno de la región. Es decir, es un plan que ayuda a que el Valle del Cauca recupere su capacidad productiva y no se quede solamente meramente en los servicios, como es lo que quiere el plan de la oligarquía. Ahora, ¿tiene algún componente en materia de tierras este plan de desarrollo que también genere miedo a la oligarquía? Claro que sí, el problema de tierra es el problema central de Colombia que aún no se ha resuelto. No se ha resuelto. Cuando Manuel Marulanda Vélez dijo hace mucho tiempo con Pastrana que es las gallinas, que el cerdo, que todas las cosas, él lo dijo de una manera muy simple, pero eso tiene un contenido profundo. Profundo porque el tema campesino, el tema de la tierra, el tema de la acumulación de la riqueza, parte de la tierra. Mire hoy que el presidente Santos no ha sido capaz, ni será capaz, de resolverle el problema de tierra a los campesinos que supuestamente están retornando a esos lugares porque los están matando. Es que el problema de tierra es mantener el poder del alto desarrollo en Colombia ganadero. Mire usted, San Vicente del Caguán es el emporio ganadero de Colombia, el emporio ganadero de Colombia. Y el alcalde de San Vicente del Caguán hoy es un militante del Polo Democrático Alternativo. Y a él lo quieren tumbar por eso, porque allá está el desarrollo de la tierra, el desarrollo productivo, el desarrollo de las reservas campesinas que estamos impulsando y que tenemos nosotros, por ejemplo, no solamente en el Caquetá, sino que tenemos en el páramo de Subambás, y es lo que queremos hacer en el Valle del Cauca. Mientras la oligarquía ha perdido las elecciones en las urnas, ahora pretende ganar lo que no ha podido ganar de cara al pueblo en las urnas, lo pretende ganar a través del uso de los instrumentos disciplinarios institucionales para despojar del poder a aquellos representantes que han sido elegidos desde la base. Eso que usted dice es lo que nosotros denominamos terrorismo de Estado. Es que el terrorismo de Estado no se expresa solamente a través de las armas, de los tanques, y matando, asesinando gente, haciendo ejecuciones extrajudiciales, sino usando los instrumentos del Estado en contra de los opositores políticos. Entonces eso es algo corrupto. La corrupción no solamente se expresa en robar dinero, sino en utilizar y desgastar el Estado en favor de los intereses de la oligarquía para golpear al pueblo. Usted tiene toda la razón. Muy bien, doctora Temay, muchas gracias por estar aquí en el Ventilador. Muchas gracias, Juan Carlos. Y la ciudad de Cali lanza un nuevo modelo de innovación y tecnología para que la capital del Valle se vuelva más competitiva. ¿De qué se trata, Magnolia Ruiz? Carlos Andrés Clavijo, bienvenido al Ventilador TV. Hola, ¿cómo están? Qué gusto saludar a todos los vallecaucanos y los caleños. Usted viene a hablar de un tema muy, pero muy importante y una gran noticia para los caleños, el tema del emprendimiento. ¿Qué nos dices ahí para los jóvenes y para aquellos no tan jóvenes que quieren armar empresas? Bueno, hay dos rutas. Una es si buscamos empleo, que es una ruta de empleabilidad
aspiramos que el gran centro empresarial que aspiramos inaugurar el 30 de octubre con el gobierno nacional y con el liderazgo de nuestro alcalde, el doctor Rodrigo Guerrero, pueda tener una ruta de empleabilidad, personas que quieran entrar a esa opción, pero al 88% de los colombianos, de los caleños, que quieren buscar una ruta diferente, que quieren crear empresas, que quieren innovar, quieren aumentar el sistema tecnológico entre sus empresas. Con el programa Impulsa, que lidera una caleña, Catalina Ortiz, vamos a construir una gran plataforma en el tema de emprendimiento. Personas que quieren salir adelante, que quieren generar empleo y que nos van a hacer una gran ayuda en nuestro soporte. Creo que es una ruta integral hacia el emprendimiento que va soportada en 3 objetivos: empresas de baja tecnología, de media tecnología y de alta tecnología. Carlos Andrés, no había mucho apoyo, digamos, no había como esa dedicación, esa mirada dirigida a apoyar ese tipo de sectores. Ahora llegó la hora y la gente lo tiene que entender de qué manera. Nuestro alcalde tiene un alto compromiso en liderar este proceso de cómo vamos a conducir a la ciudad y a la región hacia la prosperidad. ¿Cuáles son las rutas que nosotros vamos a cortar para superar los temas de desempleo y la lucha contra la pobreza? Es decirles, tocarles ese chip a los caleños, ese chip del emprendimiento. Somos innovadores por naturaleza, pero necesitamos también fortaleza. 5.500 millones de pesos fueron puestos en consideración por el programa Impulsa, del cual la alcaldía y la administración va a buscar los mecanismos de difundir. Hemos iniciado con un capital semilla que inicia este programa y que hoy hay empresarios, pequeños empresarios que de una u otra forma se están viendo beneficiados directamente, pero también la gran empresa. Solo 18 empresas en Cali son de alto impacto a nivel nacional. Aspiramos a crecer esas empresas para que sirvan como ancla, como líder dentro del mercado, y creo que hay una apuesta muy grande. La gran apuesta en 3 sectores de alta competitividad: salud y belleza. Es necesario buscar los líderes en ese tema. Son las tendencias globales del mundo si queremos generar empleo en nuestra ciudad, empleo digno y que podamos alcanzar la prosperidad. 2, el tema de TICs y comunicaciones, el tema de tercerización, son mecanismos que nos da una gran fortaleza. Indudablemente hay otros sectores importantes como el tema de confecciones, calzado y cuero, que seguramente nos van a dar ese saludo y ese abrazo amigo para que podamos superar esta crisis en el tema del desempleo. Forro Tapiz, la más alta especialización en forros para autos de todas las marcas, tapetes originales, pijamas, tapizado en cuero, restauramos y tinturamos, tapizado en panas y vinilos, ubicados en Autopista Sur, junto al puente peatonal del barrio Colseguros y Avenida Roosevelt 3482. Hotel La Bocana, déjate llevar por la magia del Pacífico colombiano a 10 minutos de Buenaventura. Amplias zonas verdes, discoteca, mesas de billar y ping pong, piscinas para adultos y niños, tarifas especiales, cabañas con aire acondicionado, todos los platos típicos de la región, tarifas especiales. Hotel La Bocana en Buenaventura. Para una buena impresión, Max Printer, toner, tintas, recargas. Compramos su cartucho vacío original, impresoras con sistema continuo, monocromáticas y de color de toner, cámaras digitales y accesorios, cartuchos, accesorios para computador. Max Printer. Informes 397-4581. El concejal de Cali, Dani Rentería, critica a la administración municipal por la falta de estrategias que permitan disminuir los índices de violencia en la ciudad de Cali. Llevamos ya 100 días de gobierno y los índices de inseguridad en la capital del Valle siguen creciendo. ¿Qué opinión le merece a usted esto? Sí, yo pienso que es una preocupación de todos nosotros los caleños por la situación que estamos viviendo de inseguridad. Ya nos da miedo andar en nuestras propias calles, nos da miedo salir con nuestra familia al parque, y es por eso que el 27 de febrero de este año citamos al secretario de Gobierno Municipal para hacerle una propuesta de que se pueda utilizar como un plan B, si se puede llamar de esta forma, y es que se pueda utilizar o convocar el batallón de policía militar acantonado aquí en Cali, la PM, para que en conjunto con la Policía Metropolitana puedan desarrollar patrullajes aquí en nuestra ciudad de Cali para reforzar la seguridad. ¿Qué respuesta obtuvo del secretario de Gobierno? No tuvimos en ese momento en el Consejo una respuesta positiva, y de hecho se ve porque
la solicitud que le hicimos no ha tenido eco porque no vemos la policía militar en los sectores donde solicitamos que quisieran más presencia y que las mismas comunidades nos llaman, nosotros vamos allá y nos dicen, miren, ¿qué pasó con el ejército que hace 2 años cuando estaban acá en el oriente, en la ladera de la ciudad, nosotros estábamos más seguros, podíamos salir al parque con nuestros niños, podíamos salir a la tienda a comprar nuestras cosas sin ningún temor a que nos iban a atracar? De repente se llevaron el ejército y volvió la delincuencia otra vez a ser dueño y amo de estos sectores. Llegarán 800 hombres de la policía, pero en noviembre. Entonces, ¿qué va a pasar de aquí a noviembre? Sí, o sea, buenísimo, el gobierno nacional anunció la llegada de 800 policías más para reforzar los cuadrantes aquí en Cali, pero llegan hasta noviembre. Entonces, mientras llega noviembre, ¿qué pasa con estos 6 o 7, 8 meses que nos quedan? O sea, que nos sigan atracando, que nos sigan matando. Por eso era la insistencia de que hagamos como plan B uso del batallón de policía militar para que se pueda reforzar esta zona y pueda haber mayor seguridad. Otra preocupación entre los caleños es cada vez que hay clásico o cada vez que hay un partido nocturno. Se van 500, 600 policías para el estadio y queda la ciudad desguarnecida. ¿Qué propuesta concreta tienen ustedes desde el Consejo hacia el secretario de Gobierno, hacia el alcalde de Cali? Yo sé que el estadio se requiere la seguridad que no debería ser, pues, porque es un espectáculo cívico, un espectáculo de recreación, donde vamos a ir con la familia, con los amigos, que no debería ser un espectáculo como coercitivo que se va a la guerra, entonces que tenemos que prepararnos, pero bueno, si las autoridades ya han tomado esas medidas, hay que respetarlas. Entonces, lo que dice, mire, mientras estos hombres que más o menos llegan tipo 2 de la tarde a custodiar el estadio, hasta las 9 o 10 de la noche, y lo que usted dice es cierto, son 500 hombres que son 500 vacíos que van a quedar en la ciudad, ¿cierto? Entonces, reemplazar a estas personas con los soldados, o sea, que el ejército, la tercera brigada, coordine con la policía metropolitana y por lo menos en estos momentos digan, bueno, nosotros vamos a utilizar esos 500 policías, la seguridad del estadio, el ejército, por favor, ocupe estos espacios que deja la policía mientras cumplimos esta labor y después retornan a sus sitios de seguridad otra vez. Concejal Dani Rentería, gracias por haber estado con nosotros en el Ventilador TV y esperamos contar con usted más seguido para que hablemos temas de ciudad. Ahora vamos con todas las noticias del Cauca con nuestro corresponsal Óscar Sánchez. Doctor Freider, cuéntenos cómo ha sido el balance en este año y medio que lleva la Compañía Energética de Occidente en el departamento del Cauca. Tenemos un balance bastante positivo, como quiera que los 5 aspectos fundamentales que nosotros nos fijamos con la toma de la compañía desde agosto del 2010, los hemos podido sacar adelante. El primero, que fue el suministro de energía, porque se venía comprando la energía en bolsa. Nosotros hoy tenemos contratos de largo plazo, con un cubrimiento por encima del 80% hasta el año 2013. Eso pues garantiza realmente el suministro de energía para todo el departamento del Cauca. De otra parte, el otro tema era la tarifa en el Cauca, entre marzo y abril del año 2010 en casi 500 pesos. Hoy la tarifa se logró rebajar en más de un 22%, tener valores cercanos a los 380 y en promedio para el 2011 de 390 pesos, lo cual pues significa una reducción bastante interesante. Desde que inició la empresa, ¿cuánto ha sido la inversión realmente para darle un buen servicio a los caucanos y cuánto se tiene proyectado presupuestalmente para continuar con este trabajo aquí en el departamento del Cauca, doctor Freider? Nosotros hemos hecho una inversión cercana a los 70.000 millones desde el inicio del 2010 hasta el 2011 y este año esperamos invertir una cifra similar de 70.000 millones en todos los programas que tenemos y todos los proyectos de inversión de nuestra compañía. ¿Cómo usted logró sacar del puesto 30 al cuarto la CRC luego de una situación tan difícil? Mire, muy sencillo. En el año 2007, cuando entré a orientar la corporación, después de evaluar lo que se me entregaba,
pues tuve la fortuna de acertar ascendiendo a profesionales universitarios rasos, que con todo el conocimiento acumulado de la corporación por estar vinculados 15 o más años en la corporación, pudieron colocarla al servicio de la corporación. No ha sido fácil porque sacarla del puesto 30 en un departamento tan político y tan politizado como es el departamento del Cauca, pues a ratos se enredan las cosas. Pero lo cierto es que hoy estamos en el puesto 4, tenemos unos indicadores de gestión bien interesantes, hacemos presencia efectiva en los 42 municipios del departamento del Cauca, cuando en el 2007 apenas hacíamos presencia en 7 de ellos. El embalse de la Salvajina es uno de los grandes embalses que se han desarrollado en el país, pero algunas personas se quejan por ello. Dígame, ¿usted qué opina de este mismo embalse y por qué realmente la gente se queja de él? Ojalá todas las administraciones del futuro pudieran cimentar decisiones tan sabias como la que adelantó la CBC en los años 50, 60, cuando diseñaron los proyectos de la Salvajina. Cuando nos preguntamos el por qué el país se colapsa con la ola invernal, porque faltan otros tantos proyectos como la Salvajina. El día que logremos a lo largo y ancho en toda la cuenca del río Cauca, en toda la cuenca del río Magdalena, montar proyectos de regulación como la Salvajina, la ola invernal no va a ser tan catastrófica como lo ha sido últimamente. Para una buena impresión, Max Printer, toner, tintas, recargas. Compramos su cartucho vacío original, impresoras con sistema continuo, monocromáticas y de color de toner, cámaras digitales y accesorios, cartuchos, accesorios para computador. Max Printer, informes 397-4581. Forrotapiz, la más alta especialización en forros para autos de todas las marcas, tapetes originales, pijamas, tapizado en cuero, restauramos y tinturamos, tapizado en panas y vinilos, ubicados en Autopista Sur, junto al puente peatonal del barrio Colseguros y Avenida Roosevelt 3482. Y estas son las noticias de salud, aquí en el Ventilador TV. Hola amigos del Ventilador. Hoy les vamos a hablar sobre la blefaroplastia. La blefaroplastia o cirugía de párpados es una cirugía que se hace ahora muy comúnmente, no solamente en mujeres, sino también en hombres, porque es una de las principales cirugías que se necesitan y en muchas personas a temprana edad, puesto que el aumento de la elasticidad y la flacidez de los párpados hace que los signos de envejecimiento se aumenten en algunas personas a temprana edad. Por ende, después generalmente de los 30 años hay personas que la pueden requerir. Y eso si se asocia a que hay pacientes que tienen factores hereditarios que aumentan este problema, pues lo van a requerir con más tiempo. Es una cirugía que consiste en la resección de la piel que está alrededor de los párpados y del exceso de piel de ella y además de la grasita que los circunda los ojos. Esta grasita, por efecto de la elasticidad de la piel y de los tejidos, se va cediendo y se va siendo más prominente, por eso tus ojos van a ser como una apariencia de cansados, a veces sin estarlo, desde por la mañana. Por ende, la gente te va a decir que el uso es cansado sin haberlo estado, sin sentirlo realmente. Eso va a aumentar los signos de envejecimiento en tu cara. Por ende, es una cirugía que es ambulatoria, que no tiene mayores inconvenientes, que se puede hacer con anestesia local y sedación, y que generalmente se hace hasta determinada edad si tienes los signos y síntomas normales y además de eso sus signos están estables, se puede hacer para que se pueda realzar nuevamente tu mirada. Se puede complementar además con la frontoplastia endoscópica para el levantamiento de las cejas. Esto hace que este componente, que también puede agravar la situación, que se vean las cejas más caídas y se aumente el exceso de piel que sobra, aparentemente se pueda realzar más. Entonces estos dos procedimientos generalmente se asocian mucho y es el levantamiento de la ceja complementado con la resección o la blefaroplastia de los párpados tanto superiores como inferiores. Esto te va a hacer realzar el aspecto juvenil de tu mirada y vas a volver a sentirte unos años más jóvenes. Y la Defensoría del Pueblo instaurará una acción popular contra la Alcaldía de Buenaventura, todo porque no hay agua potable en el puerto.
Hay muchas quejas en Buenaventura que se está preparando para el TLC de que no hay agua potable. ¿Cómo es posible que a estas alturas, en pleno siglo XXI, no haya agua potable en Buenaventura? En estos momentos vamos a empezar a trabajar en la construcción de una acción popular para que efectivamente se preste el servicio del agua potable las 24 horas del día en la ciudad de Buenaventura. Como usted lo dice, es cierto, estamos a puertas de un TLC y no es justo que la ciudad de Buenaventura en estos momentos sus ciudadanos no tengan agua potable y acceso a las 24 horas del día. Señor defensor, el tema aparentemente no es nuevo. Los antecesores suyos también han tratado de buscarle una salida a este tema. ¿Cómo garantizaría usted que esa acción popular toque los distintos organismos y se garantice el agua potable en Buenaventura? Sí, la acción popular nos va a permitir demandar a la Administración Municipal de Buenaventura, a la Gobernación del Valle del Cauca y precisamente a la Superintendencia de Servicios Públicos. Entonces lo que pretendemos es que con esta acción popular podamos lograr que a través de una orden judicial se le ordene, valga la redundancia, a la Administración Municipal, a la Gobernación del Valle del Cauca y a la Superintendencia de Servicios Públicos el acceso de agua potable las 24 horas del día. Porque no es justo, Hugo, que encontremos que la sociedad portuaria tiene en estos momentos el servicio de agua potable las 24 horas del día, mientras que en los barrios, en las otras zonas de la ciudad de Buenaventura encontramos con que hay unos espacios, hay unos barrios donde es en las horas de la mañana que llega, en horas de la tarde en otros y así sucesivamente. Y aparte de eso, si usted mira, las personas cumplen con el pago de sus servicios públicos, pero aparte de eso se le está legitimando el cobro de un balde de agua por 500 pesos, por 1000 pesos, es decir que es una situación bien complicada y difícil. Señor defensor, pero no solo es el tema de Buenaventura, también en Candelaria, en el corregimiento de Villagorgona, en otros municipios del Valle viven este problema. ¿Cómo va a actuar la Defensoría frente a ello? Sí, vamos a iniciar con la ciudad de Buenaventura. Ya tenemos contacto con el personero municipal de Candelaria con el objeto de trabajar en el mismo tema y en el mismo sentido. El problema de Candelaria es que el agua no solo escasea, sino que también no es potable. Sí, eso hay que revisarlo. Quien presta el servicio de agua potable en la ciudad de Candelaria tendrá que responder porque sea de una manera idónea y que sea para el consumo de los ciudadanos. Usted ha instalado la semana anterior el primer Comité Departamental para Derechos Humanos. ¿En qué consiste? ¿Qué busca la Defensoría del Pueblo con ello? La Defensoría del Pueblo lo que busca es reunir a todos los actores estatales como la Gobernación del Valle del Cauca, como la Procuraduría, la Personería de Santiago de Cali, con el objeto de trabajar en el tema de los derechos humanos. Todo el mundo habla de derechos humanos, pero son pocos los que se comprometen, aparte obviamente de la Defensoría. ¿Va a haber algún comité interdisciplinario para que se pueda hacer un seguimiento a todas las políticas que aquí se van a plantear? Sí, claro, la Defensoría del Pueblo la próxima semana se va a reunir con el objeto de tratar precisamente el tema de víctimas conjuntamente con la Procuraduría, la Gobernación del Valle del Cauca, la Alcaldía Municipal de Cali, para tratar el tema de las víctimas. Y en el tema de las víctimas lo que queremos es no crear falsas expectativas nosotros como Defensoría del Pueblo, sino empezar a trabajar la manera como nosotros vamos a afrontar la situación. Y afrontar la situación es que esto ha animado a muchas personas que se consideren víctimas. Entonces, desde ese punto de vista, vamos a tener muchísimas personas que se consideren como tal, entonces se va a desbordar la situación. Nosotros en la Defensoría del Pueblo en este momento estamos trabajando, atendiendo alrededor de 100 personas en la semana, asesorándolas y orientándolas sobre el tema, y ahora vamos a empezar con la toma masiva de declaración. Señor defensor, muchas gracias por estar aquí en el Ventilador TV. Y hasta aquí el Ventilador TV, el primer programa de opinión del suroccidente colombiano. No olviden visitarnos en la página www.elventiladortv.com. Síganos en Twitter con toda la información, @HugoSalasT. Que la pasen muy bien. Con el patrocinio de Café Águila Roja, calidad certificada. Compartir, vivir y sentir nuestro club. Calle Segunda, número 5936. Teléfonos 552-9988 y 682-2115. Los Naranjales y el Naranjal, con el mejor sancocho de gallina en leña y la comida típica del Valle. Los Naranjales y el Naranjal, en Ginebra Valle.